La Comisión Nacional del Agua pronosticó lluvias para el fin de semana en distintos puntos del estado de Nuevo León. La organización informó que la depresión tropical 8, localizada sobre el Golfo de México, entrará a la tierra el sábado y domingo, dejando un 80% de probabilidad de chubascos en la zona. Cabe señalar que para el día de hoy se tiene prevista la presencia de tormentas eléctricas en Chiapas, Colima, Jalisco, Michoacán, Oaxaca y Puebla.